Dumela ngithobela molweni bhotani lotshani sanibonani. Ndibuyile kwakhona ngumama uNonkwenkwezi. Yeah, ndibuya, I'm not in a good mood. But ke anyway, into ithi makhe ndithethe mani namhlanje. I've been quiet the past few days. Ndiyazigowela wethu, asikho lapha, into ayikho ngam. Ndinawo nje umyalezo. Ithi into namhlanje mandithethe ngezinto endiqonda uba mna ngelinye ixesha thina ke bantu ndingathi ba-woke okanye ba-enlightened siyena sicinga into yoba nakwabanye abantu zizicacele, you understand. Siyithatha for granted into yoba xa uyithetha ingathi umntu uza kuandastenda, kanti ngelinye ixesha it's really not that easy. Sikhula ngokhula, abanye bethu bakhuliswe ngenkonzo, abanye bethu bakhuliswe ngoomakhulu, abanye bethu bakhulele edorophini, abanye bakhulele ezilalini. Yho, ayimbi ilight iyatshintshatshintsha. Andina-ring light guys, ayisebenzi i-ring light yam. Njalo njalo, ingathi bambi xa ndimuva. So izinto asizude sizazi siziqonde ngokufanayo ngendlela efanayo ngenxa ke yeemeko esikhula kuzo. Ewe, itsho into. Umzekelo, mna ndiligqirha ewe, kodwa andikwazi ukombela. Ndiyacula mna. Amanye amagqirha ayombela atsho ngezaa vayivayi zoomakhulu, you understand. Because kaloku abanye abantwana bakhule betshotsha, bebhororha, bahambile imitshotsho, bayihamba imibhororho. Mna zange ndibe nayo loo chance because ndikhulele phi? Elokishini. Okanye mandithi ndikhulele esikolweni soNongendi, so there wasn't really time to tshotsha. But asikho ngaloo nto. Lithi elam, ukhuve ngelinye ixesha uqonda uba abantu into xa uyikhumsha kubo it sounds better, you understand, kunoba uyithethe ngesiXhosa. Umzekelo, ngesiXhosa ndizawuthi mna unomgqwaliso, you understand. Nge-English ndizawuthi you are misaligned, uyayiva. Ndizawuthi your aura, you understand. You have bad energy, you understand. Sounds better nge-English, kodwa ithetha into eyi-one, umgqwaliso, okanye ndifuna ukuthi unezothe, you understand. So xa uyibeka nge-English umntu aqonde into yoba okay, ndinolayita nje ii-lucky sticks inyana ndizawuba rayithi, you understand. Okanye ndilayite impepho, you understand. I don't know why we want to shy away from amayeza esiwaphiwe nguThixo ayindalo kaThixo, you understand. Ukulungisa ezo misalignment, to cleanse those bad auras, you understand ke ngoku, okanye ukucoca, ugutyulule umgqwaliso. Some of us siyaloyika iyeza abantu bazawuthini, uyayiva ke ngoku. Bhetere uyovasa ngespiriti nee-cane pepper nee-grof salt, because noko noko hayi akho nto kuthiwani, noko zona azijulanga, azikho nzulu, uyayiva ke ngoku. Kodwa uzama ususa umgqwaliso. You don't know how deep your mgqwaliso is. Umgqwaliso can actually be inside, ngaphakathi kuwe. Uthi kanti wena njengoba usithi uyazikhenza, you just cleansing the outside, you understand. Ii-results zomgqwaliso. Mandenze umzekelo, uyakwazi uba neentwala zeehagu, you understand. Ndisezilalini ke, iimpukane azipheli ngenxa yengca nemfuyo. Bendiphi? Thixo, mpukane endini undiphazamisile. Ndithi ne, uyakwazi bendisithi makhe sithethe ngeentwala zeehagu, ndenza umzekelo. Ufumanise into yoba akho ndawo ingarhawuzeleliyo, indawo nje engathi fukufuku apha emzimbeni okanye engathi shushu, because we shave, you understand. As I don't think
ukhona umuntu ongayaziyo ngoku into yokuba it's unhygienic not to shave. You understand? Shave armpits, underarms, ngaphansi. You understand? Amadoda amaninzi cleanly shaven, ayacheba inkqayi zawo. You understand? Nabanentshebe, you understand? Well kept wethu, akho nto ibitheni, but uyakwazi uba nentwala zehagu kunjalo. Why? Uzawuthi udibene phi nazo? Ndiphoxisana le mpukane. Uzawuthi udibene phi nazo? Uyayiva ke ngoku? Iintwala zehagu ziyakwazi uthunyelwa bethunana. Iintwala zehagu ziyathunyelwa ngomlingo. Thixo, ndavelelwa zimpukane. Inoba ngumgqwaliso. Ziyathunyelwa ngomlingo. Iintwala zehagu ziba ngaphakathi kuwe. Laa nto umntu okwazi unyanga iintwala zehagu uyayazi into yokuba funeke kukline ngaphakathi because kungekaphumi esaa singxobo sazo. There's a sac. Ziba nesek ezihlala kuyo apha kuwe ngaphakathi. Funeka ndikuphalazise ugabe ukuze zibe ziyaphuma ngaphandle. Ungaphinde ke ngoku ube nazo until another spell is sent. You understand? Ungakhange ukhutshwe ngaphakathi ezaa ntwala zehagu. Uyaxoka bhabha, uzawufutha-ufuthile, uzawuthambisa uthambisile. Funeka ziphumele ngaphandle. Yilaa nto ndithi it can be bad aura nge-English. You understand? That needs cleansing. You understand? Kodwa ekugqibeleni isalifuna iyeza. Also, how do you pick up, man, into yoba kwenzeka ntoni ebomini bakho? You understand? I-energies. You understand kuthiwe you are vibrating at a very low energy levels. You get me? Watch, be alert. Ndizawuthini na? Hlala uthe qwa, man. Balapha ubomi bakho uyabazi mos, uyazazi wena. Understand? As soon as things change, izinto zithanda ubafanana. You understand? Sometimes it's because there's a new friend in your life. Or there's a relative obukade umbekele phaa. Ubone uba mawumsondeze umyekile uqondo uyamsizela kudala ezifaka. Ubone into yoba ngoku oko kufike ubani. Oko ubani ehamba apha endlini. Izinto zam zithanda, you understand? Banzinyana. These things happen. Iyasulela. Gqwalisa uyasulela. Kube umna nabantu akakwenzanga nto, akakuthakathi yena qha uza nalaa mgqwaliso wakhe up. You understand? Uzo-affecta ke ngoku yakho i-environment. Uphukelwa zimoto, ulungisa imoto kokoko. You understand? Uphukelwa ziitep, plumbing, kuhlale nje kuyavuza apha endlini. Kulungiswa ibathroom, kufeya setoilet. Uyayiva ke ngoku? Your plants are dying. Unfortunately, anisazigcini nee-plants. You understand? Because, wow, thina sikhula kukho ii-room dividers nezam, yabona? Ezaa plants, man. Zazisehla nge-room divider. Uyayiva ke ngoku? Anisanazo ngoku. How do you pick up into yoba kukho into erongo? You understand? Have a plant endlini. Na iyathetha, iphefumla nje iyathetha. You understand? It can be a sign into yoba, man, I take care of my plants the same way I do every, you understand? Itheni ngoku yafa. You understand? Dogs dying. A dog iyakwazi uthatha umoya omdaka uthathela wena. That's how a dog is tuned. Yakhelwe loo nto leyo. Ikati ezingxolayo ebusuku ingxola ingathi ngumntwana. Ikati ihamba nomoya omdaka amaxesha amaninzi, iyawulandela. You understand? Fika izongxola apha because uyayiva ke ngoku kukho umoya ombi. Izinja tshintsha ukhonkotha zenza imikhulungwane. Kukho umoya ombi. Vuka. Uyayiva? Ungakhange uye nakunonkwenkwezi. Jonga nje uba akho nto itshintshileyo na. Bad aura. Gqwaliso. Yonke loo nto leyo ifuna iyeza. Cama.